Sayğılı dostlar, bu acayip raatlıq kününiñ sabasını bugün bizler Qurman rayonınıñ Alabaş Konrat köyünde keçirecekmiz. Güzel ve kerçekten de muabbet büyük bir qorantada. Rustem ağa Bekirov bugün bizlerni öz evine davet etti. Selâm aleyküm, Rustem ağa. Aleyküm selâm. Davetiñiz içün çoq sağ oluñız. Alla razı olsun. Selâm aleyküm. Hoş keldiñiz. Hoş keldiñiz bizim ailemizge, bizim köyümizge. Keliñ, buyurıñız. Sağ oluñız, Rustem ağa. Bilemiz ki, aslında siz 15 yıl devamında aynı bu köyniñ başı olaraq çalıştıñız, öylemi? E, öyle olğan edi. 5 yıl evelsi men boşaldım işten, endi evdem. Mına. Amma siz pek faal insansıñız, menimce, siz işsiz oturmaysıñız. Öyle. Ne yapayıq, mına, endi terbiye etemiz torunlarımıznı. Evde bağçanen oğraşam, terek saçamız biz, östüremiz, azbarnı baqamız. Mına bütün azbarnen siz özüñiz oğraşasıñız. Qorantamnen. Mına bu eki terekni, eki qızılçıqın 35 yıl evelsi mağa babamnen rametli anam ketirgen ediler de, otırt da bizge hatıra olsun bizlerden degen ediler. Mına bu tereklerden biz çoqlaştırdıq. Şimdiki azbarımda 25 qızılçıq teregi bar öse. Maşşalla! Eñ kiçigi qaç yaşında, eñ kiçik qızılçıq teregi? Eñ kiçigi üç yıl evelsi saçtıq. Episi mına bu torunlarnen saçamız, oturtamız biz o tereklerni, olar tutalar. Eñ qartı eki egiz qızımız doğğan edi. 40 yıl evelsi eki qaysı oturtqan edik azbarda, olarnı daa tutam. Yoq etmeyim. Rustem ağa, bilem ki, em torunlarıñız, em qızlarıñız, balalarıñız, bütün qoranta şimdi bizni evde bekley, öylemi? Ve olarnen tanış olacaqmız, qısmet olsa. Keliñiz, buyurıñız, qorantamnen tanış oluñız. Sağ oluñız. Keç, keliñiz. İşte, sayğılı dostlar, Rustem ağa Bekirovnıñ qorantasında bulunamız. Körgeniñiz kibi, mına böyle büyük ve muabbet aile ve bugün epiñiz toplaşqanıñız içün çoq sağ oluñız. Rustem ağa, keliñiz tanış olayıq aile azalarıñıznen. Başlayım babamdan, sofra başında Lutfi babam otura. Zekiye ömür arqadaşım. Balalarımız, bizim egizlerimiz Leylâ, Nayle, Dilâra qızımız, e torunlarımız da, Adilâ, Nazrin, eñ kiçkene torunçığımız Fidançıq. Qave qoya. Maşşalla, siz pek bahtlı bir insansıñız, siziñ üç qızıñız ve yedi torunıñız bar, Rustem ağa. Ve mına beraberlikte böyle toplaşsañız, bayağı büyük bir Aile ola. Aslında böyle sıq-sıq toplaşmağa imkânlar çoq olamı? Çoq toplaşasıñızmı? Çoq toplaşamız bizler. Bizlerde Üskütlerde öyle da, bizler sevemiz toplaşmağa, qorantamıznı toplamağa sofra başına. O bizlerni mabetleştire, bizler bir-birlerimizge yaqınlaşamız, yaqın olamız er vaqıt. Ve Lütfi qarbabamızğa keçmege isteyim. Aslında evde böyle bir qartlar olğan evde er vaqıt ayrı bir ışıq yana, sıcaqlıq peyda ola. Ve Lütfi qarbabamız qaç yaşında? 92, bir yaşında. 91 yaşında. Maşşalla. Qaç torunlarıñız ve torunçeleriñiz bar? Qaç torunım bar? Ya onı saymadım ben. Endi sayını da coydıñız. Yedi torunım bar. Maşşalla. Ya torunçeleriñiz? Torunçalar? 12. 12. 12. Episi olup meni çaverelerim, maverelerimnen beraber episi olup 34 canmız bizler. Maşşalla! Pek bahtlısıñız. Pek bahtlısıñız. E, çoq sağ oluñ. Alla cümlemiñizge qısmet etsin. Amin. Eger epimiz böyle zengin balalarımıznen çoq olsaq, i bizim halqımız ebet pek çoq büyük bir millet olur edi. Ebet. Onıñ içün balalarımız çoq olmaq kerek, doğmuşlarımız çoq olmaq kerek. O. Bizniñ birligimizni de arttırır. Zenginligimiz odır bizim, olacaq zenginligimiz odır bizim. Doğru. Bilem ki, aslında, Zekiye hanım, Rustem ağa, sizniñ qorantañıznıñ tarihı pek meraqlı. Sizniñ qorantalarıñız Özbekistandan 1968 senesi bu künde Qırımğa keldi ve bir soqaqta yerleştiñiz. Öylemi? Ve altı yıldan soñ siz aile qurdıñız ve mına böyle güzel aile ömürge keçti. Biraz Tarihqa dalayıq, nasıl oldı bu şeyler? Biz Rustem ağanen tanıştıq desem, yoq, biz ösip kele edik bir yerde. Öyle bir kün keldi, bir-birimizi begendik, qoranta qurmağa istedik. İ toy meselesini laf etkende, aves ettik millet rubasınen toyun yapatqarma. Birinci toy i millet rubası mında dan o vaqıtte belli tügül, körünmey edi, bilinmey edi. İ vot, menim bitamın fesi bar edi i quşağı. İ olarnı temizlep, yaraştırıp, yañıdan material olğan yerine avuştırıp, Onı azırlep ketirdik. İ vot toy künü tıqtıq karçka çıqma Aqmescitte. A o vaqıttaki güller şimdiki kibi tügül, çto saatlernen, künlernen dayana. Biz mından Aqmescitke bardıq, soldı, mecbur oldıq çapıp alma başqa bir top gül. İ vot men maşina içine oturam, Rustem ağam svetilnen çaptılar bir top gül alma. O yerde adamlar keçe. İ vot ne içün bilmeyim, maşina farq etip, bizde yaraştıra edi maşina başqa türlü ruslarğa ğayır. İ vot episi maşina kelip, egilip baqalar, i bir denesi, Nu, biledir, belkim körgendir, eşitkendir, bilmeyim manasını. Egilip baqtı, o, dedi, tatarku vezut, dep, vot tak vot, avle netip ayttı. O vaqıtları birinci qırımtatar toyları edi, toylarından biri edi. Ve eşitkenime köre, o vaqıtları sizniñ toyuñızda 400 insanğa yaqın musafir bar edi. E, e. O vaqıtte öyle adet edi, toyğa adamlar çağırılmay edi. Eşittim, bile köyde toy bar. O, seniñ uje, eto, barma aqıñ bar edi. Gruzovoy maşinalar toplanıp, içine bir şeyler töşep, adam tola edi. Mına, bizim Nekrasovda köy, eñ balaban köy edi o vaqıtte. I vot bütün köy, işte, aves etken adam barma, tolıp, gruzovoy maşinanıñ töpesine toyğa kite edik. Kerç olsun, Krasnoperekop olsun, Aqmescit, Yalta tarafı o vaqıtte yoq, a çöl taraflarğa halqımız çoq edi, çoq dep, bar edi, i o taraflarğa toylarğa ana öyle barıp çıqa edik. I vot, yahşı keçe edi toylar. Maşallah, qızlarıñızğa soramaq isteyim, aslında sizniñ ana-babañız böyle bir nümüneviy insanlar, vatanperver, ana tilinde laf etken ve sizge böyle bir ana-babañız daima bergen nasiatlar, qaysı sözler, qaysı tevsiyelerni siz er vaqıt hatırlaysıñız ve öz balalarıñızğa da onı yetiştiresiñiz? Nu, bilesiz, biz tek öyle nu, sözleri aytmadılar, ne biz kördik qorantada, onı da yapayıq, nu, yapayıq, öz qorantamızda endi yapamız. Ebet, ana-babalar balalarğa ne isteyler, bahtlı-çastlı olsunlar. Ebet, torunlarğa da biz onı da körsetemiz. Qartlarnı büyüklere ürmet etmek, baqmaq, yardım etmek er vaqıt. Onı biz balalıqtan kördimiz de, özümiz de yapamız, balalarımıznı da ögretemiz. Ve, elbette, mına kiçkene Fidan ana tilimizde o qadar tatlı laf ete ki, aslında kiçkene balaçıqlar ana tilimizde laf etseler, men o qadar quvanam ki, ve, elbette ki, bu birinciden ana-babalarğa büyük teşekkürler. Sizniñ qorantañızda, Rustem ağa, öyle oldı ki, üç qızıñız bar. Qızlarnı terbiyelemek pek böyle bir mesüliyetli bir iş, menimce. Ve aslında qızlarnı terbiye etken vaqıtta nege diqqat ayırmaq kerek, sizniñ fikiriñizce, böyle baba olaraq? Doğrusını aytqanda, men işliy edim. Çoq terbiyelikke emiyet bermey edim. Bizim Zekiye mına ömür arqadaşım, oñ qolu bar büyük terbiyelikte. Amma bizler ekimiz de tırışsa edik doğru yaşamağa. O, bizim yañlışlıqlar er bir qorantada bar. Bizlerde de olğandır o yañlışlıqlar yaşayışımızda. Qolay degil edi, aytsalar da, qonşu qızı, mına qonşu qızını aldıq da, biz qolay dep aytsalar da, nu, yaşayışımız qolay degil edi. Bizler çoq degil edik mında, Qırımda, mına bu soqaqta biz 15 yıl yaşadıq, bir özümiz, qırımtatar qorantası bir özü yaşadı. Bizge qonuşmağa adam yoq edi, bir-birlerimizge bir kimge bir barmağa yoq edi adam mında qırımtatarları, o sekseninci seneleri. Soñ kelip başladılar, toldı, mına şimdi yahşı. Onıñ içün terbiyeni de qızlarğa ayırdı bermeye belkim bizim bir kimse ögretmedi, amma biz tırıştıq örnek olmağa yaşayışta. Öyle de olıp çıqtı. Maşallah. Bilem ki, Lütfi qarbaba öz yaşına baqmadan pek faal bir insan, limon östüre, İçtimaiy ağlarda, Facebook kibi ağlarda öz saifeleri bar, pek böyle bir faal insan ve atta iç bir haberni qaçırmay. Maşşalla! Lütfi qartbaba, amma böyle bir tarihımıznıñ qara bir saifelerine ister edim, bu sürgünlik. Aslında sürgünlik vaqtında siz qaç yaşında ediñiz ve bu 18 mayısnıñ sabasını siz nasıl hatırlaysıñız? Vaqtı 14 yaşında bala edim. Bizler Sevastopol alınğan soñ bizim mektepten ciberdiler bir evge, anda ketirip olağanlar avtomatlar, PPŞ-ler. O avtomatlarnı temizlemeye. Bizler er kün oña qatnay edik. Ana, soñra künü de biz bardıq o avtomatlarnı temizlemeye. Ebet, pek çoq adam ölgen Sevastopolde, olarnıñ episiniñ avtomatlarını endi temizlep bir yerge qoyadırlar daa, bu sovet ükümetiniñ vaqtı. E biz qaytıp keldik evge, aqşam qapımıznıñ ögünde toplandıq, soldatlarnen beraber, bizim evde oturğan soldatlarnen beraber. Olar bizni köçürmey eken ekenler daa. A bizler olarnen beraber oturıp, çay içtik, qave içtik, bir şeyler içtik, qapı ögünde, yol boyunda, tışarıda daje, yol qapımıznıñ ögünde oturıp qave içildi. Gece o soldatlarnı alıp ketip başqa evlerni köçürgenler, a bizge başqa soldatlarnı ciberdiler. Özümizde oturğanlarnı köçürmediler. Olar alıp ketmedi bizni stantsiyağa. Ana öyle etip qoyıp ciberdiler vagonğa 18 mayısta. Qorantada kimler bar edi sizde? Anam, babam, üç Üç tane bala, bitamız, onıñ da bir oğlu bar edi, epimiz beş, yedi adam edik. Öyle bir araba berdiler bizge şeylerimizni yüklemeye, biz evden çıqqancıq o arabanı da toldurıp qoydılar. Çoq şey aldıñızmı? Çoq şey aldıñız. Çoq şey alıp oldıñızm? Yoq. Ötmek de vaqtında bermegen soñ, halq başladı ölmeye. 570 can edik bir köyde, Melfon köyünde, Dalverzin sovhozı, o sovhoz zaklüçönnıler sovhozı eken, raskulaçivaniye vaqtında O baraqlar qurulğan 30 seneleri. İ vot ana o baraqlarğa bizni yerleştirdiler. Nu, halq başladı ölmeye dizenteriyadan, suv yoq edi, kanal toqtağan soñ, Dalverzin kanalı, suv kelmeyen soñ, anda başqa suv yoq. Daje babam bizge at, atlar basqan çuqurlar, naunlarnen çuqurlar, çuqurlarda toplanğan yağmur suvun, onıñ bızlağan nelerin böyle qoparıp alıp toplay edik, onı içe edik. A havuzdan suv havuzları bar edi, toplanğan yerleri. Olardan anda eşek ölip qala, at ölip qala, olar da kelip ondan içe. Bizler de barıp ondan suv, köy cemaatı ondan barıp suv ala edi. İ vatan öyle pek ağır alda edik. Bizlerniñ bir şey içimizde qaynay edi. Yüreklerimiz raat degil edi. İ 56 senesi bizlerni komendant rejiminden qurtardılar. No, bizge Vatanımızğa qaytmağa razı olmadılar. Bizni tutıp alınğan evlerimizni, barqlarımıznı qaytarıp bermege istemediler. İ vot, bizni pek raatsızlay edi o. Demek, biz mında bütün ömürimiz boyu satqın olıp qalacamız dep. Özbekistanda. İ vot, mına bu çeçenlerniñ şeylerini, halqlarını qaytarmağa başlağan soñ, Bizler pek raatsız oldıq. Bizler ne işimiz, ne yaşayışımız, bizge közümizge bir şey yahşı körünmey edi. Bizde Vatanımızğa qaytmaq fikir peyda oldı. Ana, Moskva bir arqadaşımız Umerov degen, o, Vojdizm kerekmey bizge, bizge ideya kerek. Bizlerniñ ideyamız o edi. Bizim ideyamız, Vatanğa qaytmaq i özümizniñ ükümet, devletçiligimizni tiklemek edi. Qaytadan, demek ki, bizim aqqımıznı qaytarıp berilmesi edi. Çünki bizden berilgen haq, aqqımız, Haq, Allahtan berilgen o. O bizim Vatanımızda mında, bizim temelimiz mında, er şeyimiz mında. Bir yılda degil de, biñ yıldan berli ya da daa ziyade tavrlar vaqtından berli yaşap kelgen Vatanımız o bizim. Bütün halqnı köterdik. Aktiv, er kes, kimse mümkün degil aytmağa, bu istemey edi Vatan dep. Bütün şeerde 25 biñ tatarnıñ içinde eki dane adam bar edi, vsego eki dane adam. Demek, bizim partiya ketirdi mında, bizim partiya alıp qaytacaq degen Vatanğa. Eger alıp qaytmağa istese, a istemese, biz ömürlik anda qalacaq edik. Halq öyle köterildi, hiç bir adam çette qalmadı. Organlar, KGB, partiya organları pek yahşı bile ediler. Ana onıñ içün olar çare tapamay edi bizim, demek, tutamay ediler. Bizge, bizni toqtatamay ediler. Ana bizler endi 64 senesi başladı o, mına bu aprel aylarında başladı o areket, halq areketi 64 senesi. Endi 66 senesi bizler birinci mitingni köterdik Bekabadda. Eki saat içinde halqnı haberdar etip, o Lenin pamyatinen sarıp alıp, mına böyle qollarımıznen zıncır yapıp, üç, üç sloy, bir adam, eki adam, üç adam. İ militsiya bizlerni ayıramadı, qaytaramadı. Biz onı öyle tüşündik, em de yaptıq. Em anav balalar Lenin nesiniñ tübünde, büstiniñ tübünde östip, mına böyle toplandıq aktivno, başladılar vıstupat etmeye. İ anavını alamadı militsiya bizden, olarnı alamadı. Endi vaqıt keldi, endi qaç, dağılmaq kerek vaqıtte, açtıq mına bu yerden adamnıñ, adamlarnıñ koltsosını da, mına bu nelerini, i mına bu yerden qaçırıp, mına park yanında da taksilerimiz oturdı. Taksilerge oturtıp, olarnı şeerden alıp qaçtıq. Olarğa bermedik. No, ana soñ bu vaqıtta meni alıp qapadılar işte. Elbette ki, çoq qıyın künlerni siz kördiñiz. Böyle qara künlerni Alla başımızğa köstermesin ve, elbette ki, qartlıqta bahtlı künlerni torunlarnen ve balalarnen keçirmek, bu büyükten-büyük bahttır. Amma mına limonnen oğraşmaq hobbisi qaydan peyda oldı, Lütfi ağa? Biz mında kelgen soñ babam. Adın rahmetli babam ogorodnik edi özü. Kolhozda onıñ zenaatını küttik da mında. Mında kelgen soñ pomidor östürmek kerek oldı. Bazarlarnı, bazarlarnı açmaq kerek oldı. Bazarlarğa qadınlarımıznı ciberip pomidor sattıra edik. Pek büyük iş yaptıq biz mında, o kolhoz sistemasını masqara ettik. Sovhoz, kolhoz, endi çastnıy sobstvennostke pek balaban iş yaptıq biz mında kelgen soñ. Ana bizni 252 qoranta ketirdiler mında. Orgnabornen andan alıp keldiler halqnıñ közüni qapamaq içün. Ana biz başladıq sizni köçürmeye, endi toqtañız dediler. İ, bizni ketirdiler mında öyle. Meni de halqnıñ arasından alıp soqtılar anda. Ketmesem, qapaycaqları belli edi. Men ketem dedim Qırımğa. İ, bizni arqadaşlar da, başlarımız Akimov Ceppar, Bekir ağalar da, olar da razı oldılar. Ketesiñ, anda da küreşemiz, dediler. E vot ana kelip mında küreştik. Mında da işte pek balaban qıyınlıqlarğa rastkeldik, episine dayandıq. Episini başımızdan keçirdik. Rustem ağa, aslında siz bayağı çoq yıl devamında köyniñ başı olaraq çalıştıñız. Şimdi ise siz nefaqadasıñız, raatlanasıñız. Ve bilem ki, aslında balalar da genç olğanda ve bugünki künge qadar siz olarğa Qırımnıñ er bir köşesini köstermege, Qırımnen yaqınca tanış etmege, kezdirmege ister ediñiz, em de bunı becerdiñiz. Bu istek aslında nasıl? Yaqınca balalarnı Qırımnen tanış etmek ya da siz kezinmege sevesiñizmi? Kezinmeye sevemiz demeye belkim kelişmeydir. Vaqtımız da çoq olmay edi, amma er bir boş vaqıt olğanda balalarnı Qırımğa alıp çıqa edik. Ay-Petrden bu ta Albat taraftan aylanıp, Ay-Petrge çıqıp, Yaltağa tüşip, öyle etip aylana edik, Qırımnı körsete edim balalarğa. Balalarğa biz tırışa edik Vatan duyğusın yüreklerinde Vatan duyğusı, Vatan qoqusı olğanını, onıñ içün tırışa edik olarnı kezindirmeye Qırımda. Qırımnıñ angi köşesini sevesiñiz? Qızlarıñızdan sorayıq. Bilesiz, Çatırğa bardıq, Demircige bardıq. Bizim Bağçasaray şeeri, Kezlev şeeri pek dülber. Men öyle tüşüneyim, kezme da çoq ne vaqıt, ne para, çoq kerekme. Bir kün tapsañ, ayaqqapları kiyip, samsa pişirip, trolleybusqa minip kettiñ, bir kün öyle balalar, özüñ eglenesiñ, balalar da eglene. Böyle muabbet qorantanıñ emegi, bu birinciden qadınnıñ emegidir. Siz ise böyle bir bu qorantanıñ baş qadını olasıñız. Aslında böyle bir bahtlı ve muabbet qorantanı ömürge keçirmek içün ne yapmaq kerek? Nu, eñ birincisi qorantañ, bala-çağañ, Doğmuşlarım, kim de kim buluna, kim qısmeti olar rastkele, olarnıñ episini seveceñ ve can yürekten qarşılaycañ. A uje sofrağa qoyulğan yemeklerden. Qısmet. Köbete olamı, şorba olamı, burma olamı, çibrek olamı, endi yağı nada, nasıl ne sırağa rast kelse adam, o şeyden buluna stol, sofrada. İ sevip, istep, qarşılap, er kesni sofra oturtıp qonuşamız. Muabbetleştirmek. Episini aş pişirmege siz ögretkensiñiz, Zekiye hanım. Qızlarıñız güzel pişire, torunlarıñız. Kuhnya çoq barmadım. Er vaqıt babañ yanına otura edim. Gazetleri, kitapları oqup, babanen işte anda-mında yürip edim. Amma mına qızım maña baqmayıp yahşı pek aşaları baqa. Ya eñ böyle bir aileñizniñ eñ sevimli yemegi angisi? Bugün da pişirdik köbete. Köbete pek sevemiz. E, Bağçasaray köbetesi, onı da qarbaban pek bizim. Onı da rahmetli bitamız ögretti bizi pişirmege, episi bizni. Bugün da on, bugün on üçi aprelniñ onıñ doğğan künüsi. E, biz er yıl toplaşa edik bu köbeteni. O bizge pişire edi, da, böyle. Köbete. İşte birazdan köbete de peyda olacaq, sayılı dostlar. Lâkin mına Bekirovlar qorantasınıñ şiarı barmı? Yani angi bir şiar ile daima ögge ketesiñiz? Biz tırıştıq yaşayışta, babam da, bizler de yaşama, dülber, yanmaq, istemek degil de yanmaq, öyle men körem ögge ketmeye. Ve daima faal olmaq. Aslında qorantañız pek faal. Leylâ hanım, siz arhiv toplaysıñız, e, qorantañıznıñ sülâlesi ile bağlı. Bu aqta biraz keççe qonuşarmız. Naile hanım nağışnen oğraşa. Aslında em de torunlar, boş oturmaysıñız, er biriñiz bir de bir sevimli işiñiznen oğraşasıñız. Bilem ki, qızıñız 16 yaşında ve o endi bayağı böyle bir özüniñ Aşhanede köstere, güzel-güzel yemeklerni azırlay ve bilgenime köre, bugün de bizge öz ustalığını kösterecek, öylemi? Evet. Demek, aşhanege ketemiz. İşte, sayılı dostlar, şimdi ise bizler Bekirovlarnıñ qorantasınıñ aşhanesine keçemiz, anda ise tatlı-tatlı, lezetli-lezetli bir şeyçiklerni azırlaycaqmız. İşte, sayılı dostlar, bu büyük ve muabbet qorantanıñ baş aşçısı Meryem endi bizni aşhanege davet etti ve bugün, Meryem, biz neni azırlaycaqmız, nasıl yemekni? Bugün biz eñ adiy tatlı, tatlılıqnı yapacamız, maffin degeni. O, on daqiqadan çoqça bizden vaqıt almaycaq, onıñ içün er bir insan, qadın onı tez-tez yapar. Biz em yapa bilemiz, em de qonuşa bilemiz, eger de saña yardım Kerek olsa, sen maña ayt, men yaparım, yahşımı? Aslında nasıl oldı da, Meryem, sen yemeknen meraqlanıp başladıñ, pişirip başladıñ, qaç yaşı, qaç yaşındaydıñ? Aqılımda olsa, men sekiz yaşında olğanda, yaqın qadınlarnı, qadınlardan örnek alıp, özüm de çeşit türlü yemek pişirmege aves ettim. Em de çeşit tatlılıqlardan başladım. Onlardan birisi maffin oldı, soñra ise şarlotka, böyle adiy şeyler. İşte, men eminim ki, tezden Fidan da bizni şarlotka ile quvandırır. Demek, Meryem, şimdi biz şeker ve yağnı qarıştıramız. Soñra ise yımırtanı mında qoşacamız. Aha. Unnı, süt, biraz sütni. Em de vanilin. Soñ yahşı etip er şeyni qarıştırmaq kerek. Sen ayttıñ ki, yaqın qadınlardan örnek aldım. Bu anañ, bitañ, e? Kim seni ögretti? Anam, bitam. Ya da neni pişirmege endi ögrenesiñ da, yani tecribe yetişmey, amma sen bu yemekni yapmağa pek ister ediñ. Barmı öyle yemek? Neni daa yapıp olamaysıñ? Biraz büyükçe olıp, men bizim qırımtatar yemeklerini pişirmege arz etem. Ya aslında, Meryem, yemekten ğayrı daa nenen oğraşasıñ? Barmı bir de bir hobbiñ? Men çeşit tillerni ögrenmege sevem. Şimdi ingliz tilini ögrenem ve kelecekte qısmet olsa, İngliz filologiya fakultetine kirmege arz etem ve soñra ise lingvist olmağa isteyim. Sen şimdi qaçıncı sınıfta? Şimdi men onuncı sınıftam. Yani bir yıldan, inşallah, öyle de olur. Demek sen aşçı olmayacañ, bu yani böyle bir hobbi kibi. Hobbi kibi, ebet. Amma er bir qırımtatar qadın, menimce, bizim yemeklerni pişirmege mecbur degil. Amma bilmek kerek, ögrenmek kerek. İlk pişirgen yemegiñ dadını kim baqtı ve ne ayttılar, yemekniñ dadını baqqan insanlar? İlk aşımnı dadını baqtı babam. Ne dedi? Elbette begendi. Menim yapqan tatlılıqlarnı çoqça seve. Onıñ içün o işten kelgen soñ men onı çeşit qurabiylernen quvandırmağa pek sevem. Yani sen çoqça böyle tatlılıqlarnı pişirmege sevesiñ. Demek, Meryem endi yekünlene, ğaliba? Ebet, şimdi vişne qoşamız. Endi sen bütünley mektepten kelip qorantañ içün yemek azırlay bilesiñ, e? Sen içün bu problema degil. Yoq. İç, menim içün bu iç bir vaqıt problem olmadı. Men onı büyük avesnen yapam, onıñ içün eger de biraz eyecanlansam, olar olğanda ya da bir şey kederlensem, men aşhanege baram, ketem ve anda. Raatlanasıñ. Ya balalıqta belki mecbur ettiler, bar aşhanege, ögren, yoq, böyle şey olmadı. Yoq, menim anam er vaqıt menim kitaplarımnı oquğanı seve edi. Amma men men aşhanege bara edim ve o körmegende bir şey yapıp ve sürpriz kibi soñ sofrağa qoyıp onı quvandırdım. Tübüni kesemiz. Eger isteseñiz. Ne yapayım? Onıñ içine. Men isteyim. İşte, 16 yaşındaki Meryem maña böyle bir master klass köstere. Yani böyle doğru yapam? Evet. Pek doldurmaq kerek? Yeter. Yeter. Ve devam etiñiz. Ve, sayğılı dostlar, endi soñki savutımıznı tolduramız. Mına, mına dülber böyle bir şeyçikler oldı. Endi bunı duhovkağa yollamaq kerek. Qaç daqqağa? Ya onıñ derecesi ne qadar olmaq kerek? 180. 180 derecede 20-25 daqqağa. Demek, ketemiz. Siz ise, sayğılı dostlar, neticesini bekleñiz. Maffinler azır, olar Meryem azırladı, Adilâ ise ketire. Körünüşü bayağı lezetli körüne. Maşşalla! Sağ oluñız! İşte, Rustem ağa, mına torunlarıñız endi sizni çiberekler, mantılar ve böyle tatlılıqlarnen sıylaydılar, e, bayağı. Maşallası bar torunlarımızğa, bileler er şeyni yapmağa. Zekiye hanım, siz ögretkensiñiz, e? Biz ögrettik, özleri televideniye, jurnallar, gazetler, qanda bir yazılı olsa, yemek bir yañı yemeklerniñ nesini oqup, ögrenip, pişirip quvandıralar sabi. Qayda baqmasañ usta, anda aş ustası, anda nağış ustası, Digeri ise, bilem ki, böyle aile ile bağlı fotoresimlerni toplay, arhiv toplay ve ileride atta aileviy tarihnı yazmaq niyetiñiz bar, e? Ve şimdi kerçekten de onlarnı körmege isteymiz ve mümkün olsa, Lilâ hanım, siz tanış etersiñiz, e, bizlerni? İşte, sayğılı dostlar, aslında bu aileniñ er bir azası aqqında ayrı bir programmanı yapmaq mümkün, çünki olar er cetten istidatlılar. Mına Naile hanım, meselâ, nağışnen oğraşa. Naile hanım, nasıl oldı da siz bu işnen oğraşıp başladıñız ve qaç yıl devamında endi? Bu icatnı çoqtan berli pek begenem. Nu, yapam uje eki yıl. Hatice Yunusova keçken kurslardan iştirak ettim. I soñ şınçik vaqıt tapsam, avesnen bu işlerini yapam. Yani professional şekilde isteysiñiz, e, devam etmege? Ya da özüñiz içün? Özüne, da, özüne, balalarğa. Vot, nasıl aytayım, evde vaqıt tapsam yapam. Professional yoq. Mına körem ki, bu Quran qapı, e, aslında siz yapqan eñ büyük iş angisi? Barmı mında? Eñ büyük bu menim birinci Quran qapı. Özüne yaptım. Bundan soñ da çoq oldı Quran qapılar. Dan bir dane tatama yaptım. I vot şimdi qısmet olsa, Merimge yapacam. Ya şimdi ne üstünde çalışasıñız, neni nağışlaysıñız? Nu, şimdi, nu, böyle yufaçıq sumka, sumkalar, vot böyle, vot böyle. Bu telefon içün ya da ne bu? Telefon ili evge asmağa, nasıl aytayım, duva, duva qoymağa, böyle şeyçikleri yapam işte. İşte ardı gür olsun, daa çoq-çoq böyle şeyçiklerni yapmağa qısmet olsun, biz ise, elbette ki, olarğa baqıp közlerimizni quvandırarmız. Ve daa bir şey, kerçekten de baqam da ve böyle büyük zevq alam. Ne qadar çoq büyük bir işni becergensiñiz, Leylâ hanım. Qorantañıznıñ tarihı aynı bu resimlerde. Nasıl oldı da siz bu işnen, bu arhivlernen oğraşıp başladıñız? Bu, men Azerbaycanda universitetni bitirdim ve er yıl student olğanda yaz tatil, yaz tatilleri bitkende men mutlaq Nekrasova köyünge İzzet qartbabanıñ ve Lütfi qartbabanıñ eve ketip, işte olar maña Böyle, nasıl aytayım, imennoy stipendiya bere ediler oqumağa. Er vaqıt İzzet qartbaban ayta edi, Qızım, mına, oqusañ, bitirersiñ, i biz içün bir şey, kitap yazarsıñ. Bizim yaşayış mına böyle oldı, er şeyni ne biz saña aytıp, fotografiyaları körip, sen onı yazarsıñ. İşte, öyle de men oları çoq hatırları yazıp, qartananıñ, bitanıñ, Olar endi yazıqlar olsun, Alla rahmet etler. Endi Lütfi qarbabannen işte subet etem, o maña çoq şey ayta, fotografiyaların işte, er fotografiyaları ayrı-ayrı işte onı körsetmeye, ne anda bar aytma isteyim. Aslında bular, bularnıñ episini siz studentlik vaqtından berli topladıñız. Qaç yıl devamında, qaç yıl kerek oldı bu qadar arhivni toplamaq içün? Nu, ma, nu, bu babam yardım etti, o pek seve edi fotografiyaları yapmağa, işte, o başladı onı toplamağa. Men şimdi elektron şekilde onı yapam, işte, otsifrovka, nasıl aytayım, nasıl öyle yapaylar, işte, internette olsun, i ve fotografiyaları yazmaq, ne anda var, nasıl tarihı ne köstere bu fotografiya. Onı añlatmaq isteyim. Bunda bir baqıp çıqtım, bir köznen Qırımğa qaytuv yolu, Qırımda yaşamaq, bütün küreş ve umumen mına em de sizniñ qartbabalarıñıznıñ gençligi, yaşlığı, balalığı episi bunda saqlı. Siz içün eñ qıymetli fotoresimler barmı, ayrı-ayrı qıymetni taşığan? Mına baqıñız, bu fotografiyaların babam yaptı 18 yaşında olğanda. Bu, mında 68 seneside qartbabam Begovattan işte Qırımğa qayta. I o maña ayta edi, men spetsialno öyle işte rakurs aldım, sürgünlikte trennen adamları al kete ediler. Bu fotografiyada biz qaytamız, kene de bu trenni işte fotografirovat etti. Unikal fotografiyalar. İzzet qarbabam, Savidi qartanam, Gülnara bitam, Lütfi qarbaban yaşlığında. Mına bu fotoresim. Gülnara bitam yaşlığında. Olar ne keçtiler, biz bilemiz, da, sürgünlik, qaytış, işte, nasıl yaşayış oldı, bilemiz. Endi pek isteyim, torunlar da, bizim balalar, balalarımız da, torunlar onı bilsin. Çünki er qorantanıñ tarihı, bu bizim milletimiz tarihı olacaq. Mına siz balalarıñızğa bu fotolarnı kösteredirsiñiz, olar aslında buna nasıl baqalar? Meraq doğamı ya da mına baqıp keçireler ve unutalar? Nasıl tesüratlarnı doğa bu fotolar balalarda? Nu, ebet, yufaq balaları tek baqaylar, bu bizim qart-qartbabamız, qart-qart-qartbabamız. Endi büyükçe olsa, endi Meryem başqa şekilde baqa. Ebet, bile tarihnı, bu fotografiyalarnıñ tarihnı endi yahşı bile. Ebet. Leylâ hanım, bilem ki, siziñ ögüñizde büyük bir maqsat turmaqta, aileviy tarihnı yazmaq. Bu iş endi angi derecede ve bunı aslında nasıl yapmaq isteysiñiz siz? Eñ hatırlav ayrı-ayrı işte yazam. Ne qartanam ayttı, ne bitam ayttı, ne qarbabam şimdi ayta işte. Soñ dan bilmem, bilesiz, dan tüşüneceğim nasıl körsetmege, öyle balalar oqusın. Ya mına fotoresimlerni topladıñız, daa tapmağa istegen bir şeyiñiz barmı fotoresimiñiz? Yani neni şimdi qıdırıp yüresiñiz? Nu, ebet, qısmet olsa arhivge kerek varmağa, qarbaban ayta, anda da var materialları, anda da oturıp oqumağa bilip mülkün. İşte sizge muvafaqiyetler tileymiz. Kerçekten de sizni yapqan işiñiz pek emiyetli. Alla qolay ketirsin ve bütün arzu-niyetleriñizge yetişmeñizni isteymiz. Sağ oluñız. İşte, sayılı dostlar, böyleliknen bizler Bekirovlar qorantasınen tanış oldıq. Körgeniñiz kibi, olarnıñ er bir aile azası öz işinen oğraşa, inkişaf ete, Qırımda yaşay. Aslında, qoranta, bu yaşamaq içün ve er saba güzel keyfnen uyanmaq içün küç bere. Bizler sizlerni böyle güzel qorantalarnen tanış etmege devam etecekmiz. Siz ise biri-biriñizni qorçalañız ve daima biz ile oluñız. Epimiz birlikte olmaya kerek, bu vaqıtta ihtilaf bunda olamaz. Demek, bugün bir araya durayıq, arqa-arqaya bir-birimize yardım eteyik, ağalar. Saña bunı şimdi añlatayım, bu Aqmescit, hip-hop Qırım. Hepsimiz birlikte şimdi biz bunda, menim yüregimde Fort Royal Beats yana. Baqsana, efendim, bu yañı yolum endi, Hip-hop Qırım bayraqları üstümden yükseldi. Ve biz olğan yerde sallanmağa baş qalmaz, Bu hip-hop Qırım sizler içün dört yaramaz. Menim adım Osman, mennen Esken Bekir ve Seyran. Sizler içün eñ yahşı satır ve yırlarnı men qıdıram. Bizlerni diñley çoq adam, inatlıq ile añlatam. Sesler er taraftan, bu icat sanki bomba, bam! Glamur popsa degen sen, bu yerde söndür. Toqta! Yolun başqa, satqınlarğa mında yer yoq, çoq şükür. Bil, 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 bilmesen kerçek hip-hop manalı çıqa. Sağ-selâmet olsaq, yarın devamı bar, inşallah. İnşallah, inşallah.